Hello family members, ulta na bhabibi, bad comments. Welcome kuri ase mohan la channel te. Aji bishi gorom ase. Etu bosti te bi eneka gorom hoi, Dimapur Kohima te ekla nohoi. Kile koile toh ajikali toh grass khan pura jungle khan, ghas khan kati dia para eneka gorom hoi. Heavy gorom howa para moi kapra ulai di na ase. Moi jungle te ase, kheti te. Yate kokai taijun para tokta kati ase. To taijun kata jaga te sabole karne ahi na ase. To eneka aha time te taijun tu hoile kuntu kuntu para kam nukuri na busy eneka paise. Bhat bi kun nabanai, cha bi kun nabanai, aro taijun bi tokta bi kun nakati, taijun ekla eneka howa para tu moi bhat sat banai di na rakhi dibo. Aro moi tu hoile kauri dana lobole karne aise. Show off kura ena bera nohoi. Kauri dana bukhi na aina rakhi dibo. Aro moi la maiki bimar, bishi komjor hoi jai na, bishi sar eneka hoi ase. Moi jun sati kura piche te para aji tak eneka bhal treatment kuri dibole napari na eneka dukh pai ase. Moi jun bi ekta poor family, dukhia manu ekta hoa karne. Aro YouTube la income para tu eku kuribo napare. Kiba kibi la correction thake. Aro bosti te ekta family moi bi responsibility loi ase. Aro moi jun para kha loa sob tu eneka ekta baba laga responsibility moi loa karne eneka dukh pai. Eku alag income source nai. Aro manu khan hoile tu kheti para ani na khai. Poisa soisa 1 toka 2 toka aha tu tahan tu saving kure. Hoile bi moi khan tu kheti bi nukure. Ki YouTube te kiman earning ahe, etu utilize kura karne tu moi tu hospitalize khan kuribo napari na eneka par hoi jaise. Etu para moi la wife loi kena kali eneka hospital te jabole karne bhabi ase. Etu bi moi apni khan ke update kuri thakibo. Aro etia bi moi poisa soisa khan bisari na manu la dhar bisara ekdam napai kena olop 10, 15,000 nisna pai kena ase. Etu loi kena Dimapur tak jabo. Paribo na naparibo, Isor ke prarthana madad kuri dibi. Eku dibole apni khan nathakile bi help kuribi. Mane prarthana te madad kuribi. Bimar tu bishi dangor nohobole nimite, aro joldi bhal hoi na wapas ghurabole paribole nimite. Etia koa nisna kali tu moi jun eneka jabole karne ticket book kuri na ase already. Tate para jai kena Namsa te olop rukhibo, Namsa te rukhi na tate para Dimapur te jabo. Etu karne subscriber viewers khan para prarthana te madad kuri dibi. Hoi, kotha para koile tu bishi komti eneka hoise. Moi la dukh tu bishi ase. To apni khan ke mane dekhai di ase. Aro etia bhat sat bonai na, sabji khan bonai na rakhi dibo. Etia moi la kauri dana khan bi dekhai dibo de. Etu kauri dana tu moi la ase, manu laga nohoi. Moi para etu bukhi na, moi la kauri ke sabole manu nai, aro ghor te manu nathaka para tu chutu baba la ghor te rakhi dibo, tahan la ghor te etu ani na rakhi dibo. Kali tu moi hospital te jai jabole ase na. Etu tu kokai taijun laga camp ase. Taijun para yate jui sui yate cholai. Sabi. Yate. Etia moi sabji paka shuru kuribo. First te etu kara uthabo. Acha. Tai khan ke bi nuhuti thakibo. Moi nijor nijor banai dibo. Ki ki hoile bi. Kile koile to morom ase na. Madad kuri na rakhi dibo. Taijun bi manu nisna mutu sutu kha manu nohoile faltu line te phelabole nohoi na nijor bacha khan school pathai ase. To etu ke school fees khan dibole etia to first exam khan pungji ase. School fees dibole time howa tahan bi eneka tokta kati na pekabole nimite kam kuri ase. Iman dur te kati ase. Etu tate kati ase. Duijon manu ase. Etu para morom laga karne moi eneka kam kuri dibo. Piyas khan, piyas yate ase. Aro etu 10 piece etu thali na banai dibo. Tao ase, etu tao para katibo. Hoise? Etia tu hoise. Spoon yate rakhi na ase. Yate etu face tin khulibo. Etu khula te nadekhai thakibo, moi ekla ase, napare, khuli dise. Aru etu toh kingfisher la daba. Hoile bi yate pikha banabole karne rakha ase, ekla ja time te. Etu pakile bi eku nai. Haldi masala nathakile bi eku nai. Etu toh imok ase. Nimok thali na aro ek bohai lagi. Viewers khan, bosti laga dukh bhabile ekta, ki karne town te thakia khan suicide kurina, hang kurina more, etu khan bhabina bishi moi thik nai koina bhabe. Kile bosti te dukh pa nisna dukh napabo. Heavy dukh toh bosti te ase, aro bosti toh eku kam nathaka khan he thake. Etu nisna moi bi first day pra moi la channel shuru kura time pra koi na aise. Village life update toh eku najana pra aro eku napara pra naam dia ase. Etu karne apni khan etu huni na bhabna kurina moi ke modot kurina subscribe kurina aise. Thank you. Etu nisna apni khan ke bi ek din nohile ek din toh bosti lage na, kile koile morile bi dead body toh bosti te anibole lagi jai. Nohile kiba kibi dangor party thakile bi bosti te manile he ekta huna bi bhal lage. Aro kiba kibi indigenous na PRC etu tak toh aro bosti ki bosti ase etu toh hudibo. Etu karne hoi, moi khan dukh manu moi khan thaka pra he apni khan khushi pra thake eneka na. School te bi sob manu bi first division he olaile toh interest nathaki toh. Kunba toh fail hobo lage, kunba toh mark biya hobo lage, kunba bhal hoile etu khan ke interest lage. Toh eke nisna competitive thakile interest nathaka nisna, sob bi bosti te bohile bi interest nathakibo. Aro moikhan sob bi town te bohile bi interest nohobo. Sob bi thun hoile bi interest nohobo. Dukhia manu thaka pra he thun manu khan ke interest hoi. Thik ase. Onion tu chuli ase. Etu pakibo. Thali dibo de. Wah. Mas ki sabi, eman dangor dangor. Wah. Jano. Etia etu pakibole dibi. Etu paka piche te bhat tu etu dikchi te banabo. Pani already boina ase. Etu dikchi te bhat banabo. Aro yate etu bi boil, moi pra banai dia ase etu bi. Moi pra banaise boil. Aro yate dal ase. Dal tu nabanai thakibo aji tu. Thik ase, etia etu pakina pabole dibi. Etu kokai tai jun osor te jabo. Osor te jai ase. Pika khabo. Sabi, bishi interest pra kam kuri ase. Niche te ja khan. Ha, niche la khan ase de. Etia koa nisna phaltu line te mutu sutu ke phelabole nohoi na, nijor bacha khan school pathai na ase. Tai khan ke khelabole, tai khan laga fees khan dibole karne tok pai ase sabi. Etu char din, char din pati ase, char din. Opor te. Mukche sung, che sung. Din bhor enika kuri kuri na ek din te satta atta kibi olabole pare. hua nai. Tai jun pra koa toh pani bohi na rakhi dibo. Bhat sat bi banabole ase. Oh, uthai di ase. Etu ghuti bole dibo. Pani halise. Chawal halibo piche te. Chawal yate ase. Army sab. Keneka ase? Aro sabji duita. Aro tai la naam bi eki ase, tai jun tu Menjam. Same name ase. Pika kai ase. Chile nang army la ka ungam try lingui la. Lam. Etu kokai tu army te tin bar try kurise, hoile bi loa nai. Aro tai tu hoile running race te Mon district karne ja first loa manu tu tai ase. S Langi Konyak. Onga kilometer long kuila jela tadum. Mon abu. Mon te 25. 23 jump. Dui bar. 20 jump, 25 jump. First lan. Thak ti ma bo ba de. 40, 40 jump. 40 kilometer. Etia yate la kokai tu hoile tai ke kobal thakile army te thakibo thakishe. Tai army te tin bar try kurise, hoile bi, hoi, written writing khan ke eneka tai giri thake. Aro running race tu hoile tai Konyak te tu tai first thakishe. Mon te 20 kilometer ek bar, 25 kilometer ek bar polaishe, etu ke bi first loishe koi ase. Aro Kohima te 40 kilometer polaishe, etu time te tu tai notun thakishe, to tai ke guide kura manu nathaki na eneka rasta najana pra tai eneka second loishe ni harishe koishe. To eneka la manu bi ase. Etu aji tu upai nathaki na tai eneka tokta kati na kam kuri ase. Manu laga luck ke sabi. Kunba tu khumai na thaka time te bandi na ana bi thaki job. Kunba tu kiman try kurile bi napara eneka bi thaki. Etu nisna manu ki alag alag ki Isor pra blessing dise najane na eneka ase koi na jane. Viewers, apni khan ke bi dekhaise, aro eta koa nisna sabji tu eta paki na thakibo. Moi etu bhat banai na rakhi dibo. Aro eta koa nisna moi la wife ke loi kena kali tu eneka hospital te jabole karne move kuribole ase. Prarthana te modot kuribi, aro eku napara khan bi eneka bimar tu bishi serious nohobole nimite aro bishi dangor case nohobole nimite prarthana te hi eneka yad kuri dibi koi kena janai di ase. Thank you. Aro moi la video iman te khatam kuri di ase. Aro eta ki ki banabole tu eta bishi moi ekla hoise, cameraman bi etu pra napare, etu pra apni khan biya napabi. Thank you everyone. Bye bye.